Nakakulong na ngunyan sa Ipatura kan Naga City Police Station 1 ang sarong miyembro kan LGBTQIA+, asin sarong pedicab driver makalis na makuha ng illegal na droga sa pigkasar na bypass operation sa Purok 3 Barangay Igualdad, Naga City alas 2:20 kasubagong maagahon. Pigbisto ang mga nadakop na sinda Aljan, 27 anyos pedicab driver asin si Tomas, 53 anyos, miyembro kan LGBTQIA+, asin parehong residente kan nasabing lugar. Nakuha sa posisyon nindaan po mas o menos 7 gramo ng pigtutubunan na shabu na may street value na po mas o menos 47,600 pesos. Pag sinabi kasi nating newly identified drug personality, ibig sabihin hindi ito reported ng barangay. No? Hindi rin ito, although meron kasing mga minomonitor na tao na hindi natin makuha yung totoong pangalan. Technically, pag wala ka sa list, kahit kilala ka or minomonitor na po siya kahit matagal na, lalabas sa record newly identified drug personality. But ang ganitong mga transaction ay hindi ito mga bago. Naging matariyong po ang operasyon, hulikan pinagsararong puwersa kan Naga City Police Office Police Station 1, Station Drug Enforcement Unit, Naga City Police Office City Drug Enforcement Unit, asin kan Naga City Police Office City Intelligence Unit sa pakikipagkoordinar sa Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Makalis man basangkan sa inang diretsos bilang akusado, pigdaraman ng mga nadakop sa ospital para sa medical asin physical na eksaminasyon. Tayo po nung paulit-ulit po natin na sinasabi na layuan na o itigil na involvement sa illegal drugs. Lalo na yung pagtitinda. No? May mga programa ang gobyerno doon sa mga gumagamit para matulungan kayo na mabitawan yung bisyo. Pagdating naman dito sa mga nagbebenta, may programa din ang gobyerno para mahuli kayo sa Nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga akusado. Mientras tanto, ininaman na ika-32 na matrayompong operasyon kan Naga City Police Office kontra sa iligal na droga. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.